The story of a world called Evilise. Kingdom of Oscar. Hang on, I'm not hearing anything. I'm gonna turn up my volume. Oh, maybe there's just no sound playing. Sounds like the. Oh, there we go. Okay, so yeah, because of copyright issue, because of I don't want to worry about copyright stuff. We're not going to take a look at the art gallery. We're not going to take a look at the promotional trailers. Wait a minute. Yeah. Wait, does the promotion? What are the promotional trailers? Are they showing trailers for other games, or is it just the trailers for this game? Because on the back of this collection thing, it says U.S. and Japanese trailers. I just want to make sure. We can watch the other two, though, for sure. Developer interviews, the history of Final Fantasy. I guess we'll start with developer interviews. I wonder how long this is. I did play all, so that's fine. I wanted to put an end to random battles, yeah. 今回はバトルシーンはやめて移動しながら戦っていけるっていうことにしようとしてたんで、それに合わせた要素っていうのを盛り込むっていう仕事ですよね。でそれを成立させるにはどんな要素が必要かっていうそれをかき集めるというのが最初の仕事で、あとはそれをゲームの中にどう取り込んでいくかっていうのが残りの仕事ということです。 Sorry if the volume's low, chat. That's as high as I can put it. I can't put it any higher. ATB はちょっと違うんだけど、例えばモンスターの動きとか、4とか5とかのモンスターの動きとか、今回のそのプレイヤーたちの動きっていうのは僕のイメージの中では、NFL を土台にしてるんですよ。Resemble aspects of in the NFL? こうデザインされていてプレイがでそうなるであろうっていうその元にみんなが動くっていう、ガンビットなんかもきっとこれをこうしておけばそうなるであろうっていう、そこには予測っていうのとから結果っていうのと、それをそのと修正していくっていうその繰り返しがあるのね。それがInteresting. 面白いんだと思うし、その NFL を見ているお客さんたちもその辺が That is interesting. I never would have guessed that. I don't watch NFL. I don't watch football, so I didn't get that. But I wonder if people who watch football got that. そういうものは参考にしたりしますよね。12が持っている世界観が、ジャッジっていうのが出てきてでそれは何かっていうと、法律みたいなものがあって、でそれを犯すと処罰されると。で法律は何かっていうと、そのある意味全て許可を与えてる、人間社会がこう生活していく上で、人間たちが生活していく上で許可を与えてるっていうことなんで、それとなんとなく合ってるかなっていう言葉がライセンスだったの。Oh, I see. まずもう少しやりようがあっただろうなとは思いますね。欠点だらけではないんだけど、もう少しすっきりこうまとめられただろうなと。基本的には ATB のその処理の順番がちょっと違うだけなので、その処理の順番の違いっていうのが
そのシームレスになってからその処理の順番を変えなきゃいけなかったのか、あるいはそのこっちの勝手な思い込みなのかっていうのがわからない。なんで4を作った時の感触にすごく近い。で4っていうのは ATB を初めて乗っけて、ところがそんなにいい出来ではないんですよ。で5ではすごく熟成されていて、で何もかも案外うまくいってるなっていう感じがするんだけど、だからもう一回これとまあこのシステムで Can I pause this? Okay. Yeah. So I don't remember too much of Final Fantasy IV. I have played it on stream, in case anybody wants to see it on my YouTube channel. But I didn't mind. I actually didn't mind Final Fantasy IV's from what I remember ATB system. And I didn't mind really the sequel either, unless it was the 3D version. The 3D version is a lot worse than the 2D version, in my opinion. But I like how they're trying to make it better, you know. もう一回同じようなものを作れば、I had to play Final Fantasy IV again to remember. 作業されて必要だったものを盛り込むことができるなとは思うけどね。ガンビットを作ってる時にはこうなっちゃいけないっていうのはあった。まああれを深く掘り下げるとものすごく細かい世界が待ってると思うんだけど、ですごく便利な世界が待っていて何でもできるようなところがそこまでやってしまうと Yeah. あまりにも複雑に Yeah, な that's true. ってしまって、プレイヤーたちは遠い先が見えちゃうのね。遠い先が見えちゃって、どこまでこれは何を最初にやらなきゃいけないかっていうのが分かんなくなっちゃうから、なるべく単純にして、でそこでは不自由でもいいから本当になんていうのか万能なシステムじゃなくてもいいから、まあ本当にユーザーの手助けをする程度に抑えよう。Yeah, I see. I agree with him on that. Yeah. 一番いい瞬間っていうのは多分そのユーザーがそのゲームを G エンドっていう文字を見てゲームを一つやり終えたっていうところだと思うんですよ。だからまあとにかくそれをまあ味わえるようには。He's right. He's right, actually. Okay, these aren't long at all, but and for people who just saw it, after we saw the end, you know, and after pretty much 100%ing the game, it was a great feeling of accomplishment, you know, completing the game. I mean, they did a pretty good job of doing that, that's for sure. まあいつか作るんだろうなと、いよいよ来たかっていうそういう感じでしたね。でただファイナルファンタジーだからという気負いとかなんかこうそういったものは携わり始めの頃はなかったんですけどもYou gotta stay focused. 作ってるうちに気がついてみるとっていうか振り返ってみると結構やっぱりタイトルのプレッシャーにこうよって後押しされて決めてたり作ってたりする部分は結構あったなという印象は振り返るとありますね。This is really cool. It's cool seeing the interviews. 作っていて実際こう秋山や渡辺がいろいろまあ最後にこう積み上げていく過程を見てるんで、まあ当然カットしていたり諦めたりした部分多いんですけど、まあ元々の構想とかいろいろ聞いてるんでこう全部出せたらなみたいなそういう感じはありますね。開発中期の頃だとまあやっといろいろ作る体制が整ってきて、でこんなことやれたら楽しいよねとか、まあそういういろんなこう前向きな話が出てくるんで一番なんか楽しそうな気がしてるんですけども、終盤割とそれを刈り込んで I kind of want to hear some ideas. 逆に僕は立場上それもう切ってとか言わなきゃいけなかったんでごめんみたいなまあなかなかこうやはり途中を知ってるんでこう全部よりもっと出せたらもっとこう Yeah, I want to hear what they were, what they dropped, and the ideas that they had. But そういう I have a feeling that he's not going to say. Yeah.
まあ音楽の崎本君とは、まあ、僕は非常に長い間一緒のプロジェクトで仕事をしてきてるんで、まあ彼の作る楽曲には全面的にもうどういうものが来てこうきっと Yeah, and こう最終的には yeah, and it's true. I mean, the music in Final Fantasy 12, it definitely does match the visuals of the game. I mean, it's the the music and what kind of game that Final Fantasy 12 is. It's perfect. You know, I mean, it's absolutely perfect. It's actually pretty much the first offline game, offline mainline Final Fantasy that wasn't composed by Nobuo Uematsu. And I have to admit, he did a pretty good job. I mean, the music is great. It really is. にあった時にかっこいい。 And when I was younger, I didn't notice it at first. But now that I'm older and I'm starting to appreciate more of like certain things, you know, it's great. Yeah, it definitely was in good hands, like you said. まあ分かってたんでそこは安心してたんですけれども、とにかく今回量が多かったんで最初にリスト見た時は大丈夫かなって思いましたけどね。印象としてはそこが非常に彼とのやり取り多かった部分もあって印象に残ってるんですけど。やりすぎって感じのタイトルです。Oh well, I mean, they definitely overdo every mainline Final Fantasy. All the side games, Final Fantasies like Stranger's Paradise or Crisis Core or, you know, just stuff like that. It's just like, they're not as good as mainline Final Fantasies. I mean, when you get a mainline Final Fantasy game, you can always expect them to go above and beyond working on the game, for sure. I mean, yeah, it's just, man, that's why I can't fucking wait for Final Fantasy 16. I can't fucking wait, especially for Final Fantasy 7 Rebirth. I mean, oh god, dude. I mean, like they did this with every mainline Final Fantasy. It's great. It's fucking amazing what they're able to pull off. That's for sure. いろいろやらなきゃとかボリュームもっと必要なんじゃないかとかこう無意識的にプレッシャーがかかっていて振り返ってみるとここまで突っ込まなくてもいいよなとか結構途中で作ったはいいけどなくしちゃった部分とか多かったんで、まあ、なんかいろんな意味で結構やりすぎちゃってはいるんですけどまあでもやはりそれがまた FF らしいというか Yes, 100% agree. 実は僕自身が、ゲーム全体 There is one thing actually that some people might argue why Final Fantasy 12 is Final Fantasy 12's story is not too great, and that's because it's complicated. With the kind of language that they use in Final Fantasy 12 and like really hard vocab and like the fact that there are a lot of characters and everything. A first timer playing Final Fantasy 12 probably won't enjoy it as much as they should. And I know because that was me. You know, when I first played Final Fantasy 12, I was like, "This is all right," you know. But that's because I didn't. I mean, that was my first time. Like, I didn't really get everything. But as I played Final Fantasy 12 multiple times, I started to like it more and more. You know, it is a very complicated. It's one of the most complicated games. Complicated story games in all the Final Fantasies, pretty much. along with tactics. Main reason is because it's the same writer, but you know, yeah. どんなものが入ってるのかっておそらくまあ8割ぐらいは知ってると思うんですけど残り2割かなり謎な部分もあってまあそれぐらい要はボリュームが There is a lot of content. It's a long ass game. まあそんなこう遊び心でいろいろ入れてたりしますし Took me 120 hours. まあキャラクターの顔とか普段よく見る場所はもちろん書き込んでるんですけども
もう誰が見るんだろうなってとこまで書いてたりするんで、まあやっぱそういうこう我々の情念というかYeah. まあそういうものを感じ取ってもらえればなと。もう端から Yeah, that's one of the things I really love about Final Fantasy, mainline Final Fantasies. The detail, also, detail makes me real. It really makes me really appreciate the work that they put into making a mainline Final Fantasy. It is fucking amazing how much they put into a Final Fantasy game. It just is. I mean, 端からいろんなものがいろんな場所に詰まってるんで it blows my mind every time. やりすぎ感というかパワーがもう本当になんかある意味 I'm glad they think like this too. You know. ですかね。 And the amount of time that they're able to do this in a short amount of time, I mean, that's still amazing to me. I mean, of course, they got a ton of people working on the games like this, but you got another interview. まあ自分の仕事で言ってしまうと Scenario writer, okay. ですね。この物語には完全な善人も完全な悪役もいないし、善玉 He's got a point. 立場でも That's actually true. 情けないところとか、あるいは身勝手なところとか持ってるし、悪の側にも理念があったり優しさがあったり、Maybe, yeah. It's arguable, but yeah. この人物 I see は what he means. みんなに好かれるために作りましたとか、みんなに憎まれるために作りました。Yeah, yeah, he's right about that. He is. 血肉の通った人間、信念を持つ人間であることっていうのを大事に作ってきたんで、そこのところを見ていただければいいと嬉しいですね。It's a little strange, but it's different. Like どっちかが it's 正し good. くて、どっちかが間違ってるっていうのを制作側の方で決めるつもりはないんですよ。ある方が A だと思ったのであれば、その A っていうのがその人にとって真実だし、またある方はいや僕は B だと思うっていうんであれば、その B の部分っていうのがその人にとって真実になると思うので、その自分が感じたこれが正しいんだって思うことが人と違ってもどっちが正しい間違ってるっていう風にならないで、その自分が信じたものをそのまま信じてもらえればいいなと思っています。苦労していたからこそその状況から出てきたセリフというのは結構あります。自分が追い詰められている状態の時にだからこそ吐くのだとバッシュのセリフが出てきたりとか。Interesting. そこはもう本当に今回の仕事の肝とも言える部分でして、セリフの文章とあとは、役者さんの演技とそれと、モデルでの表情とかっていうのが3つ全部同じニュアンスで語らせるんであればあまりそれぞれやる意味はないんですけれど、例えばセリフでは賛成しているような言い方をしているけれど表情を見ると彼は実は反対なんだみたいな感じのことが分かるような感じで、そうですね、一つのセリフ表情とかからいろんな意味が読み取れるようには、作っています。何か今までの FF とは違ったものっていうものを盛り込んでいって、でそれでFF の違う形というものを見せたいなとは思ってました。物事の定義を広げていくものだと思っています。例えばファンタジーとか RPG っていうジャンルの枠ができてくるとそれとちょっと外れた作品が出てくると、いやこれはファンタジーではないとか、これは SF ではない、これは RPG ではないっていう感じでなんていうか閉鎖的になっていくというか、ジャンルがどんどん閉じていく力っていうのが生じてしまうんですけれど、FF はその逆でみんなが考えているファンタジーっていうものはこういうものかもしれないけれど、で
これはちょっと違うけれど、でもこれもファンタジーとしてこ A lot of different Final Fantasies are pretty みんな unique, が認 you めてく know. れたらファンタジーというものがこうもっと広がるんじゃないか、豊かになるんじゃないかなという感じで、常にこのみんなとちょっと外れたところで何か面白いものが埋まってないかこう掘り返してこう発掘できたらそれをみん Yeah. なにまた見せてということを、やるタイトルだと思っています。I think the You got an English guy here. for the localization of Final Fantasy XII was inspired by the original game, and that's realism. And in order to do justice to that, when we were set with the task of writing an English script for this game, basically, and this is true of any translation, any localization project. Translating this game must have been hard as start off shit. with a fully realized game with a Japanese script and Japanese text. I mean, not just and translating, but pieces. the way that Then you the English translate is into written, Japanese, and especially. you're left with having to recreate a language, an English version of the game that is true to the world that has been created in the Japanese version. A big element of the localization this time around for Final Fantasy XII was the accents that we used in the game. In order to fully realize an English-speaking world, because of the richness of English, it's different forms of English over history, different forms of English found in different countries. In order to recreate a world as full as Ivalice, the world of Final Fantasy XII, you need to Yeah, they did a attention pretty to, good job of that. accent variations and make sure that everything makes sense with the world setting. And in that, we were really helped out because Matsuno, in his original design of the game, left copious notes on every aspect of the world, background, character backgrounds, history. And so we were able to draw on those when we decided how we would map out English accents for the world of Ivalice. If anybody's played the Japanese version, there's no accents. Not that I noticed, anyways. That challenge is present in every line because very rarely do direct translations work from Japanese to English. And so ultimately, Yeah. what we're set to do is attempt to reinvent the lines, maintaining the heart or the spirit of the original, and think, well, what would Ash say in this situation if she was an American? I'm glad they do that, you know. With Balthier, another character in the game. Yeah, direct translations, I mean, British and not they can be good in like certain situations, that way you can but attempt to create the same experience for the most of the time, not really. or the British player. It can sound very weird if you did a direct translation of everything, you know. Japanese. Really, one of the biggest problems with Google Translate. Of finding people for Final Fantasy XII, and which is such a realistic game with a lot of very fully realized characters, was that we tried to avoid falling into patterns that you normally see in a lot of dubbed over things where you're sort of getting a lot of very flat reads, and we wanted to get something that felt genuine and real. And for that, we went to a lot of people who, though trained in voice acting, were primarily stage actors and film actors. People that brought a lot of physicality to their own characters, even though all you can hear is their voice in the game. And I think that ultimately we ended up with some very unique sounding voices, stuff that you won't hear in a lot of other games. That's true. That's true. On the non-voice section of the game, a lot of times it was a matter of choosing how we wanted to present something. So the Japanese might say, very literally translated, as an example, you can only ride a chocobo for a limited amount of time. So when we translate this, we can do that literally exactly as it's stated in the Japanese,
or we can couch it in slightly different language, keeping, of course, the central idea and the important information that has to be conveyed there, but noting also at the same time that immersion and realism and staying true to the world are in the English culturally things that are very important, and the way you present that can rub the wrong way if it's not done well. So instead of saying you can only ride a chocobo for a limited amount of time, we might say chocobos tire easily, so you can't ride them all day long. Things like that were something that throughout the game we tried to present things consistently as people in the world would explain them to Vaughn and not directly to the player. Final Fantasy XII was an extremely large project by any measure. Comparing it to 10.2, it had roughly a third more text, and whereas 10.2 itself had a third more than FF10, which had come before it. So we were dealing with a very large amount of material to translate. Must have been we made tough. a decision very early on that we wanted to do it with as few people as possible, so just with Alex and myself. And unfortunately, we also didn't have control over the schedule, so we made that decision knowing full well that we would have to do more work in less time. But we felt that ultimately this would afford a higher level of quality and consistency throughout the world and what we'd translated. We did, of course, also have the help of our editor in London, Morgan Rushton, to help make sure that what we were working on was all turning out evenly. And of course, Alex and I checked each other's work as well. But that decision resulted in a few very late nights, some nights spent sleeping under desks, and some nights spent not sleeping at all. But ultimately, hopefully, you'll find all of that work will have been worth it. Wow. For the people out there who are fortunate enough to be able to play the game in both Japanese and in English, I think you'll be able to take different things from different versions and appreciate them in their own right. Obviously, the Japanese version... That's a safe answer. ...started it all, and if it had not been so finely crafted and finely wrought, we could not have done what we did in the English version. But I hope that people will appreciate the choices we made for changes. But he's right. Yeah, he's we right. did actually do the localization and understand that anytime you're starting with one language and going into another, you're going to have to make calls one way or the other. And ultimately, we hope that for the average player who's not going to have experienced the Japanese version, when they sit down to it, if they don't realize at first blush that this is something that ever started in Japanese, then I think we've done a very good job. And at times that might be difficult for someone who's gotten used to the Japanese version, hearing Fran's voice, for example, suddenly being very different. But understanding where we're coming from and where we're trying to go with that, I think you might be able to appreciate it in a different light. Yeah.まあ、やるからには面白いものを作ろうと、特に僕はバトル担当ですから、そのストーリーで感動しましたっていうよりも、そのバトルをやっててゲームをしてるストーリーとストーリーをつなぐところで楽しんでもらえたらなっていう心構えでしたけど、自分の中ではこういけるかなっていうのはあったんですが、最初はその周りのスタッフもこうやろうやろうみたいな感じではあったんですけど、作っていくに従ってこう本当にいいのみたいな、状態にはこうなってきて、そこのこう面白いんだよっていうのの説得にこうずっと追われてたっていう感じですね。キャラクターに癖をつけてあげて、それにその癖に沿ったガンビットを作ってあげるっていうのはいいかもしれないですね。今回このキャラクターがこれしかできないとかそういうの一切ない自由度の高い、その成長になってるんで、それに合わせてそのガンビットも自由度の高く組めるようになってますから、僕の番はこう戦士だってなったんだったら、もうその戦士のような
ガンビットを組んであげると、そのキャラクター自分でそのキャラクターにこう個性をつけてあげるっていう、ちょっとこれまでのそのよくある RPG コンシューマー機の RPG とはちょっと一線違った遊び方ができるんじゃないかと思います。It really depends on the person, what kind of thing they like, but yeah, I mean, 戦ってみてほしいというのは some people like that job system better, you know. Some people are the opposite. It really just depends on the person. 面白い But ものになったので、ぜひ戦ってほしいなっていうのはありますけど、モンスターで言うとI'm fine either way, to be honest. 幸せウサギとか回復してくれたり逃げ惑ったり And also, to be honest, I was それと戦ってほしいかなとか見てほしいかな。yeah, I did have fun a little bit with the Happy Bunnies, but to be honest, I just put all my characters the same. Really, I mean, I don't really have. If you notice when I was playing Final Fantasy 12, everybody's gambits were the same. I mean, so I didn't really have any variety or anything like that. But 最初に、一般の方々に公開したその2004年の E3 の時にoh, really? They had a demo version in E3 in 2004? 何 Interesting. にこう洗練されすぎてるちょっと部分があって、そのなんだろうな、全てがこう形がこうがっちりしすぎちゃってるっていうのがあったんで、ゲームってもっと楽しくやるもんですから、でなんだろうな、次はこの敵を倒して次にもっとこの敵を倒してっていうのをもういかにこうプレイヤーに能動的にやってもらいたいっていうのがあったんで、そこで生まれたのがチェーンですね。Wow. That's cool. 基準は自分が面白いことですね。FF、作ること、今回初めて作ったんですけど、その FF っていう、そのビッグタイトルを作ることになったとしても、その FF だからとか、そのこうしなきゃいけないとか、ああしなきゃいけないとかっていう、その会社的なもちろん縛りもないですし、僕たちもそのファイナルファンタジーだからっていうのにこう縛られてもないので、もう本当に自分たちが面白いものを作って、今回それが入れることができたということですね。Oh yeah. バートルが、結構賛否両論いただいたんで、反省しつつしてやったりと思いつつ、なんだろう、これだけ反響があったファイナルファンタジーでも、珍しいんじゃないかなという気はしますね。I mean, of course there are good and bad reactions, but I mean, no game is going to have 100% good reactions, no matter how good it is. I mean, Final Fantasy 7 is probably, 7 Remake are probably the best games of all time, even though I think it's Final Fantasy 10, but, I mean, of course it's going to have bad reactions, like, you know. It really just depends on the person, again, but, yeah. ファイナルファンタジーのなんだろう、そのプレイして Even Elden Ring, I'm sure some people hate the game, you know. ずっとやっててくださったユーザーの皆さんは多分一人一人それ Or whatever the best video game of all time is. There's always going to be some people who hate it. タイトルもそのシーンも多分バラバラだと思うんですよね。バラバラの要素なんだけど、ファイナルファンタジーだっていうのは多分あるんですよね。ファイナルファンタジーがっていうタイトルっていうのはすごいそのシリーズによって毎回そのやってることもストーリーが全然違ってたりもするんですけど、それでもやってるプレイするときはファイナルファンタジーを遊んでる。でそこはなんかこう偉大だなっていうのはありますね。It's like I'm speaking. Yes. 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 実際最初はみんなどうなるのかわからないという状況だったと思うんですよ。である程度組み上がったものを遊んでみて、その時の反応がみんな面白いっていうふうに言ってたんで、これはいけるだろうなという。そうですね。実際にはそれぞれの種族ごとに大体こういう性質を持っているというものをどんどん割り振っていって、であとは生息している場所を考えて、それに似合った、性質を特化してつけていくっていう形で進めていったんで、それほど難しくはなかったですね。
はい、 Yep. 実際にはまあマップの方をとりあえずまあずっと歩いてたんですよ。でまあそれで後からモデルまあこれを置いたらいいんじゃないだろうかというのを検討して、まあその中でこのモンスターはこういった動きをするだろうというのをどんどん自分の中で構築していって、まあ、それで今の最終的な形になっているという。まあレアモンスターに関してはまあよくある MMORPG にあるような、まあ、レアモンスターいるじゃないですか。でそれをまあオフラインでもまあ楽しめたらいいなというのが多分 Probably got that from FF12. で、まあ、それでオフライン用にまあ条件をぬるくしてやったりはしてるんですけど、まあ普通にフィールドを歩いていて、まあ、突然名前の違うやつがいるっていうそこの驚きを与えたかったというところですね。They did a pretty good job of they did a pretty good job of enemies matching their environment. I mean, at least I think so. Yeah. It's yeah. I have really nothing else to say about that. スターの延長線上に、まあ、あるものだと考えてもらって、まあ、掲示板で依頼を受けることによって、まあ、誰でもそのモンスターに会って、まあ、強いモンスターと戦うことができる、まあ、そういった場を用意したかったというのがありますね。Yeah, I like that. They're still doing that too. Going to the hunts and everything. そういったものができていたと思います。で、僕 It's always fun. が入った時点でも、まあ、PC の方のガンビットも今とは、まあ、インターフェースが違う形でちょっと複雑。It was in 15. It's going to be in 16. I mean, がなかったものなんですね。で、まあ、そこを、まあ、ユーザーがコントロールしやすいようにということで今の形になっている。でモンスターの方なんですけども、まあ、基本的な構造自体は PC の方と全く同じものです。でまあそこに僕の方がモンスターを思い通りに動かしたいということでどんどん拡張を加えていくという形で、まあ最終的には PC とはちょっとまあ次元が違う複雑なものになっているんですけど、まあ構造的には基本的には一緒なもので流れているという形です。that's kind of cool that the monsters also operate on the gambit system. I mean, of course they do, but you know, it's kind of cool. ガンビットを使って、まあ、戦略を駆使して、まあ、モンスターを倒していくっていうのの、まあ、最終的な延長した先にあるものは、まあ、どんなに頑張って強い敵を倒すかっていうところ Yes. でまあそれにまあ応えられるような形で、Yes. まあ、嫌がらせにも But we did it. 強さのものを入れてみたという。I hope they don't stop that. You know, like I'm. They didn't. There's monsters like that in every Final Fantasy, pretty much, except maybe the really early ones. But yeah, I hope they don't stop that, and I don't see any sign that they would. You know, like in 15, of course, there's like a dungeon where you got the most difficult battles and the most difficult bosses. Or there's a cave like that. I forget what it's called, but yeah, I can't wait to face monsters like that in 16 and 7 Rebirth. I mean, 7 Remake was enjoyable with Weiss, you know. I just if they stop that, they're I have a feeling they'd probably lose like a lot of fans, you know. 強さによってまあ3つのタイプ Yes, Matt. それぞれに用意してある。Omega. でまあ神竜海外版だとこの名前になっちゃうんですが、まあ、神竜 Yes, Matt. Zodiac and Omega. Okay. ゾディアックの召喚力 Makes sense. が強いものとあとは隠しのオメガですね。それぞれが違うタイプで非常に強くしてあります。一部には多少受け入れられない部分もあるのかもしれませんけど、実際にハマってしまった人には、まあ、これまでのゲームがすごい物足りなくなってしまうという、まあどうなんでしょうね、麻薬的な危険のあるゲームですね。まあモンスターがたくさんいるのもそうなんですが、まあ Oh yeah, I love the variety of monsters and the areas to explore. Yeah, I mean, 風景 It's とか great. を楽しみながら、まあ、フィールドを歩き回って、まあ、モンスターを倒してでそれで、まあ、イバリースの世界を感じてもらうっていう、まあ、自分がそのイバリースの世界にいるっていうのを楽しんでもらえればいいなと思います。everything about Final Fantasy
in most Final Fantasy mainline games, or all mainline games, and a lot of side games as well. It's just so fucking great. It really is.